Semsemna, Grow in Grace cih inah Mangte inah hehpihna sungah khang i thukpi takin i lut semsem leh tua a tung lama a gah ding pen i Topa vaipuak hi. Kei tawh hong kizom paisuak un cih pen hehpihna sungah thukpi ta tumtum sin ding, a tung lam pen Topan gahsak liahliah ding. Halleluiah. Hong cidamsak, hong puah, hong zun, hong hoihsak, hong thasak, hong gualzosak. Nakpitak lungdam hang i leh khai leh i cell, home cells Bible study mah tuzan khatvei repeat kik ni na mate. Numei hoih le numei hoih lo cih tungtawn Bible study a gen ding ka hiam ka cih leh, a khauh pian kha leh mate, tua pen tawm ve hawi phot ni na. Tuzan pen Jesu hang a hoihte vive hi hang. Halleluiah. Tua hi tak cianga tuzan pen zingsanga Sia Thang Tan Bible study hong piak tungtawn inah study lam inah pai lo zaw inah, tu zingsanga ken Sia Thang Tan ah hong piak laitaka kammal pawlkhat ka atkhiat maw, word study ci ding hiam? Kammal pawlkhat tawh tha la khawm ding. Amen. Kammal pawlkhat tawh tha la khawm ding. Khai leh tu zingsang i Lai Siangtho simna pen koi teng ei ta? Korin nihna a lian 16. Sorry, Korin nihna a lian 4 a neu 16 paninah a lian 5 a neu 10na hinah, ni thum ni nitak ciangin zong i cell ciatah i kikup kik ding mawte. Tua lai munah zong Topan mimal khat kim phuanpia in revelation thak hong pia ngiat ta hen. I vekpi a, a pau lo om lo ding i cell ciatciatah, hih lai mun tha ngah ing, hih lai mun phawk thak ing, Topan hong lak thak hi, ci a nei ngiat dingin a Topan i kha mitte a thakin hong honsak ngiat ta hen. Pasian kammal simsim taleng kining thei lo. Phuanpiakna i ngah semsem le kisim nuam semsem. Leitung laibute nih vei thum vei sim leng kicimtak hi. Pasian kammal pen sim semsem, sim semsem. Hong hopih dan kibang lo, hong lamlah dan kibang lo. Tua hi tak cianga nin cih peuhmah om ngei loin, na chawk tang khat i nek tak ciangin ah i sungah nang sem i cisa mahmah hong a kapsak mah bangin, Pasian thu pen nungta nambat khat, a nihna gamtang ci ngiat ahih cianga, tua Pasian kammalte i simsim i neknek tak ciang i sungah i nuntakna aman hong puah, hong lam. Halleluiah. Lamet beina pan lametna thak hong guan, i pukna pan hong phong, lamkhelhna pan lam man hong paipih. Tua hi takteh tuzanin ah a thulu bang hi ta guai? Upna tawh omna, hehpih takin media ten a banbanin ah na suahsak zaw le na suaksak unla, a vekpi in sim leng minit 15 sungin ah i hun bei ziau ding ahih teh maw? Inah, ahih theih leh Lai Siangtho tang lian na suaksak ding. Inah ei i biakinn neu mahmah lel mate, ei pen kitel mahmah, Lai Siangtho tang lian na suaksak ding. Inah, verse 16, a neu 16na i vekpi in simkhawm sin ni a, khat, nih, thum. Tua thu hangin ka lungkia tuan kei uh hi. Kote leitung pumpi in damdamin muat lam a manawh ahi zongin, ka kha nuntakna uh a ni ni-in thaksuak semsem hi. Amen. Verse 16na sungah kammal a thupi mahmah deuh nam thum, thum i mukhia hang. Tua lai munah khatna ah lungkia lo ci sin vua leh. A ngaih zaw lai-in, a ngaih mahmah in, lungkia lo. A tungah upna tawh om cih, upna a nei, ahih kei leh upna tawh om mi khat pen nambat khat i telna dingin ah lungkia lo hi ngiat. Halleluiah. Korin khua mite tung bekah a gen hi nawn loin, tuzanin ah Zesia biakinn sungah a kikhawm nang le kei le cell ciangin a pai ding mimal khat kim Topan hong hopihna hi. Amen. Upna leitungah sum le pai nei lo, bank account nei lo. Khat veivei ei pawl bang la, van i lei tak cianga scan kingah lo ahih cianga mate, scan ziau o hong ci hong muang mahmah inah, i scan nading la om lo. Nawngkai mahmah, cash mah lakhia tantan kei in mate, gamdang mi i kitel mahmah. I neih loh khat i kistaisak nop hang, i kep loh khat i zat nop hang kizang thei hiau lo. Hih lai munah upna tawh omna cihna munah i phawk dingin ah upna a neite nuntakna genna hi. Halleluiah. Upna a neite nuntakna genna. Leitungah pilna siamna i neih tan kibang lo, i buaih kibang lo, i kumte kibang lo, i pilzah kibang lo, i sep theih tan, i talentte kibang lo, i neih a kibang pen upna nei hi hang. Halleluiah. Upna a neu a lian a om bek hi-in ah upna a nei kim ciatte hi hang. Tua ahih manin ah upna tawh a om mite pen nambat khatna ah, verse 16na nambat khatna i gen nop ni ah lungkia lo. Halleluiah. Upna i cih le lungkiatna i cih pen kimemat kha lo hi. Tua ahih manin ah na upna hong neu le bangci pah ding? Na lung hong kia ding. Na upna hong san le bangci pah ding? Na lung hong kia lo ding. Lawp ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga a tung lamah a atsa teng leitung ahih manin ah thuak theih nading haksatna simmawhna, pampaihna ahi zongin ah om tek hi. Tutung in ah hong sihsan Sia Thlenga in ah hong gen in ah, ken mansa mahmah ing. Ang amah Mizote lakah om om, ko khua khangkhia, tua khit tak ciang Miangmiah, tua pan ciah to Suangpilawn ah, tua khit tak ciang Aizawl ah, tua khit tak ciang Pune ah, Mizote lakah khangkhia khat a dinga, ei ah khuapawi i cih, i khua khuado khawng ei a dinga a tuam a i lak kei khawng pen hong neng mahmah tawh kibang e. A tawpna Zomi Nam Ni khuado pawi nangawn i vekpi a ei khua ai tuam a i bawl ding a lauhuai phial Zomite sungah. Aman a gen thupi ka sak mahmah. Minam dangte lakah a kimu vet lo, Zomite lakah i kikhel ding a hoih mahmah cih Sia CK Khai tawh Zoom sungah hi na sungah maw tawh. Pawlpi sungah kikhua pai mawk in ah, kibeh pai mawk in ah, hih pen mundang minam dangte lak kimu lo hi ci. Tuni Pasian kammal a siksan upna a neite a dingin ah hihte a zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Biakna pawlpi cih pen Jesu a sisan tawh hong saptuam, hong leituam ahih tak cianga khua tawh kisai lo, beh le phung tawh kisai lo, i background-te tawh kisai lo, Jesu sisan tawh kisai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah upna a nei mite a dingin ah a tung lamah pawlkhat leitungah i mah i thuak ding zetna, ahih kei leh kideidanna om lo maw? Om. Tua khempeuhte hangin ah lungkia dingin ah Topa'n hong phal lo hi. Mimal khat kim a diakdiak tuzan pen nupi hun hi ven mate. Nupite mahmah zong i tu i tate a ding i pasalte in, ka zi pen upna a nei ngiat, thu a ngen ngen, biakinn a paipai, neih dang nei kei mah, pilna siamna nei kei mah, a iang upna nei hi hong ci ta hen. Halleluiah. A upna tawh nungta, na theih loh kal in ah hong thazawh mahmah hanga a thu lamah nang tawh kinga mahmah ding hi. Nupi khempeuh a thakin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. A nuai-a verse 16na khat, muat lam manawh ci. Muat lam manawh. I pumpi pen i tel mahmah dingin ah bangzah takin i zem i puah zongin ah vuai lam pen a manawh ding cih pen i tel sinsen ding thupi hi. Hih leitung mahmah kisia semsem ding, kisia semsem ding. A tawpna leithak vanthak Topa'n hong pia ding. Tua hi tak cianga verse 16na kammal thupi mahmah, muat lam manawh. Hih leibuk, i lei pumpi bek hi lo, i tenna leitung mahmah zong sia, kip nawn lo, kho nawn lo. Siang gen leng, teipan pingya sinten, tuipi khawng mate siang nawn lo. Hih i huihte khawng siang nawn lo ci ahi zong, tu zawh kum bangzah ciang kiluah thei nawn lo ding ci ahi zongin ah tampi tak mu hi. Muat lam a manawh vive hi. A nuai-ah verse 16na mah ahi zongin ah thupi mahmah bel, kha nuntakna a ninin bang ci ei ta? Thaksuak ci. Halleluiah. Leithu i cih pen kha thu a zo den ding hi. Halleluiah. Muat lam, lamet bei lam, piang nawn vet kei cih lam vive leitung lam pan hong pai ding a, hi zo kente cih lam vive hong pai ding a, a iang Topa thu tawh i nuntak nak leh khuplet lianlian ding. Topa minthanna ngah ta hen. A ninin muat lam manawh ding hi napi-in leitung lam pan a ninin thaksuak ding cih zong Pasian kammal in ngiat hi. Topa minthanna ngah ta hen. I siapa bang hiah Sia Mang Mang in ah, hiah pa pen lawp mahmah hi hong ci-in ah, a lawp mahmahte mah pulpit ah kipia nuam hi ci ka hi ve. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kum tawh kisai lo, Pasian thu i mawk ahih tak cianga Pasian a dia nuntakna sungah i sih donga khangno Joshua-te Caleb-te mah i bat ding i lungsim pen Topa deihna hi. Amen. Tua ahih tak cianga kei a kipanin kiteeksak lo ding, Pasian a ding leitung i nuntak sung pen tom lua mahmah kikhangnosak ding. Tua manin ah i kha nuntakna Topa'n a ninin ah hong thaksuaksak ta hen. Verse 17na ah, tun laitakin tomno sung ci, bang ei ta? Lungkhamna thuak ci. Lungkhamna thuak, a tunga thu um mite, upna tawh a nungtate, upna a neite in zong bang thuak ei ta guai? Bang thuak? Lungkhamna thuak. Lungkhamna kha om lo ding. I tangvalte in la sa pahpah ven maw? Kha kunkun zaw ding maw, bang ei ta? Hei, mainawt zaw ding. Lungkham a thumthum tautau ding maw? Lungkham omna om kha mah inteh. A upna neite in ah i upna pen khupletsak zel ding. Halleluiah. Tua ahih tak cianga a tungah lungkhamna thuak ding ci. A iang tua lungkhamnate in ah bang lamah tonpih ding hiam cih leh, verse 17na mah, a lianzaw tawntung minthanna sungah hong tunpih hi ci. Halleluiah. A gennop thu in ah hih leitung lungkhamna pen nawk phei dikdek phot ding. Kawlgam ah thuak khin hon khat, Malaysia hon khat thuak khin zo. Halleluiah. Lungdam ko, nuinui zo lai. USA tung ding, Australia tung ding, lungkhamna a na om lo ding hi tuan lo. A iang i up Pasian hong zawhpih ding, hong nawkpih ding. Tua in ah bang tawh hong kinaisak semsem ding hiam cih leh, tawntung minthanna. Halleluiah. minthan pakna zong om, ahi hang hih pen tawntung minthanna hi. Tua i ngah theih nadingin ah tua i thuak lungkhamnate pen tua tawh a tehkak uh ta ciang bangmah hi lo hi ci. Verse 18na ah a kimu thei nate a mitsuan hi lo ci. A kimu theite pen bangci pah lian ei ta, 18na tawh a gawm ding hi leng, a kimu thei nate pen bangci, tomno sung kimang. Tua i muh teng lian pen tomno sung kimang. Sawtvei daih lo mai thei. Tu laitak Iran le Israel te khawng thautang kikhek ziazia, missile kilot ziazia ahi ve mate, lipkhaphuai mahmah. Den mah i muh a hoih mahmah vanleng kuan khawng pen kizang thei nawn lo, kikhak ding, emergency king, leinuai lamah kitai ziahziah hi lel. A gilo pente zong sep tuan lo, ko pil pen aw cite zong khamuang tuan lo. Mipite genthei mahmah tu laitak hi ci ngaihsun lehang. Leitung i cih pen tua tawh a kizom den. Tua hi tak ciang tu laitak a kip ding, a kho ding tawh a kibang, a hoih ding tawh a kibangte pen hoih suak lo, kip suak lo, belhsak suak lo in ah tomno sung bek kimang ding hi. Tua ahih manin a kimu thei lo, tawntungin kip ci ngiat, tua pen bangci, kammal sungah mitsuan ci. Halleluiah. I mitsuan ding pen, i mitsuan ding pen, i leitung mit si lehang khat veivei kha sungah i mit na pil zaw thei hi. I leitung bilte khat veivei humcip lehang i kha bil na vak zaw in ah khuazak na ngah thei zaw hi. Tua hi tak ciang khat veivei i ayung nga puak khak, nipi ni bang kei ka phone lai ka hon suak hang a, tu Pa Thang Pun kholkhol na phawk lo kai ve. Sermon khawng mah ngai in ah, worship la khawng mah thun cih ta thun mah in, a dang emergency sihna liang ahih kei leh tua cih phot khat veivei koih phot. Halleluiah. Biakpiakna sung khawng i suahtak nop leh tua ding hi. Amen. I bil pen na khempeuh, zakna nei ma khempeuh, etna nei, a den mah ciang pulpit tung khawng tung, a den mah biakinn i tun hang i theih i hih ciang kisuakta zo peuhmah lo. Pasian in hong tel mahmah. Hih nu hih pan kei thupi sa maw, thupi sa lo. Tua hi tak ciangah leitung mitmuh theihna tomno sung a kimangte pen khat vei khakcip ding. Tua lai mun pan i muan pen ding Topa hong kilang ding, i mitsuan ding pen hong kilang ding. Ang bang gen suk zai dang hong man ding hi ta, minute 2 om lai. 15na, sorry. Korin nihna lian 5 a neu 1na, leibuk cin ken na la ing in ah, yayite. Hih i buk mahmah zong tua kimu a i zep sitset, hoihtaka muksan zan uh a, mate, operation bang ci dek ta hang maw taw, operation mah hi maw taw. Hi in ah surgery khong bawl a i muk a sahten pansak, a panten sahsak. Lungkimna om thei lo leitung ahi na le. Hi in ah a taktakah i kha i a bu hi lel hi ahi pen. I kha i tawmvei sung om pakna lobuk tawh kibang hi. Tua hi tak ciang ken bang piak hiam cih leh leibuk panin van inn a neite hi hang, halleluiah. I leibuk tungah i kingak peuhmah leh i lamet beibei ding, i lungkiakia ding ahi hang. Eite pen tua leibuk in bang hong lamensak in hong ngaklahsak hiam cih leh i van inn, buk le innpi pen kibang thei lo hi. Topa Kha Siangtho in a ken hopih ta hen. Tua ahih manin amau a tawpna leibuk pan van inn a nei ka hih lam uh a thei ka hi uh ci. Upna tawh a nungta upna a nei mite in pen leibuk pen a tel mah banga tua sa a tel zawk khat om in ah van kham khuapi kia hi cih pen tel sinsen. Halleluiah. Tua tawh vantung lam en kawmin leitungah pai tak cianga kisuikhak nadingte ah kisuikha lo hi zaw hi. Topa Pasian i mitteng vaksak ta hen. Verse 2na, van inn ngaklah in khuisasa. Khuisatna tampi tak om. Mate, thumtau sawtsa khuisakna Sia Dang Tan tu zingsang zong hong gen. Ngaklah veve, a hoih lama ngaklah khuisat pen hoih hi. Halleluiah. A hoih lama ngaklah khuisat. Topa hong zang mengmeng in, Topa thupha hong pia mengmeng in, Topa hong hausak mengmeng in. Halleluiah. A hang bang khutdawh dongdong nuam nawn lo, mite pekhe nuam ta, mite sisi ta hi ven. Nuntak gupkhiatna thu za man lo a paipai ta hi ven. Topa cialpi bawl nading, crusade bawl nading, lungdamna thu tangko nading hong pia mengmeng, nong up kei leh hong sin cih zah dongah Pasian i to ngam ding thupi hi. Halleluiah. Pasian hong thupha hong piak ding hong ngaklah i khuisat ding thupi hi. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Thumna le gukna, van pumpi om in ah, tua van pumpi pen hih leitung hi lo in ah, i lei pumpi om mah bangin van pumpi om hi ci. Tua van pumpi pen a nei taktak i hihna a kilat nadingin bang hong pia hiam cih leh Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho pen leitungah tawmvei sung lam hong lakpak ding bek a Topa in hong piak hi lo a, hih na pumpi pen thauvui thautang, cancer natnate in that kha ding a, ahi hang hih pumpi hi lo, van pumpi pen neiteh. Halleluiah. Tua teci hong pangna in a si thei lo, a kikhel thei lo a Kha Siangtho mahmah i suah hong guang hi. To thum Pasian khat ci hi hang. To thumte lakah to khat pen i sungah Topa in ciaptehna hong zang mawk hi. Halleluiah. Aman kipatna le tawpna nei lo a, a tawmtung nungta hi. Sagihna le giatna, muhna hang hi lo, upna hangin lungmuang. Halleluiah. Upna, upna. Kuate a lung a muang hiam cih leh upna a neite a lung a muang hi. Bangzahtak i zu-en vaite a kikhak zongin, a kikhakte bek mitsuan loin, bangzahtakin kikhak ta leh vai khempeuh, na khempeuh ka Pasian khut sungah om hi ci a muangte a dingin lungmuang ding hi. Halleluiah. Tawldam ding hi. Kei kiangah hong pan un, na tawl uh dam mahmah ding, Topa in hong ci hi. Tu zingsang zong worship sungah sa hang mate, tawldam takin sunin zanin ziat le vei pan nong kem a, ka tawldam hi ci ngiat. Halleluiah. Verse 9-na, koikoi ah i om zongin ci, Lai Siangtho atte in ah, Topa lungdamsak ding ngaihsutpi in nei ci. Halleluiah. Biakinn sungah om zongin Topa lungdam nading mah hi. Biakinn sung paupau nading hi lo. Biakinn sung kihoihhoih nading hi lo lo. Pasian biak nading, Pasian lungtang tuah nading mun i zonna mun. Koikoi ah ka om zongin, biakinn sung pan pusuah khit ciang zong, inn sungah koikoi ka tung zongin Pasian i lungdam nading ngaihsutpi in nei ci. Kuate nuntak zia? Upna nei in ah upna sungah a om mite nuntak zia hi. Halleluiah. Topa in pen a hang thupi sa hi. Tua ciang siapa tungtawnin thupha kong dawh ziahziah ding hi hang. Nang bang hang tua thuphate deih? Topa in hong seih sa hi. Halleluiah. Nang bang hang gam thumna tung mengmeng nuam? Bang hang a Australia tung mengmeng nuam? Bang hang a Topa in sathau hong nilh henla, a tawng mahmah nilh mengmeng le ut, hell gam a paipai mite, hakkolte phel mengmeng nuam? Halleluiah. Topa in mimal khat pia thakin hopih ta hen. A tawpna ah, a sia a pha Jesu in hong pia ciat ding ci. I sepna tawh kizui in i vekpi in vanah i tun tak ciang, tuu le keel thukhenna hi nawn lo ding a, a lian a kang tokhom mai le thaman sanna vantungah a sia semte a sia, a hoih a semte a hoih mah tawh Topa in thaman hong pia ding a, i kham lukhu dingin ah vanah a ngak zihziah hi. Halleluiah. Topa in mimal khat kim tuzan in ah upna tawh nungta in, nisim i nuntakna sungah tua upna mah bulphuh tinten a, Topa deihna bangin a nungta thei dingin mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Worship team te khut beng tawh muak ziahziah ni leh, nasia takin phat khawm ziahziah ni guai. Amen, amen. Halleluiah. Tuni in ah i siapa gen mah bangin maw, i upnate khahsuah lo in ah, i upnate a len timten dingin ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. I vekin a dingto ni lan, tua kumpite kumpi, tote Topa, i vekin a phat khawm ni. Leivui panin hong lamto. Ina i lungsimte Topa lamah hei khawm ni. Topa nang tawh omkhawm nopsa hi. Aw minthanna hauhnate na nang lo inah bangmah hi thei kei. Phatna pahtawina khempeuh Topa nangmah kong pia hi ci-inah i vekinah i lungsimte Topa tungah hei khawm ding hi hang. Halleluiah. Ka ut pen na mu, na ke kungah nong holimpihna, hehpih Nakpi sa khawm lai ni, minthanna hi kei. Gualzawhna hi kei. Oh, nang kong lungkulh hi Topa. Tuate sangin ah Topa, nang kong lungkulh zaw hi. Oh, takin ah Topa, nangmah nang sem lai aw. Mun dang ah, mun dang ah ni tung ka om sangin, nang tawh ni ka dong hun nuam zaw e. Mun dang ah, mun dang ah ni tung ka om sangin, nang tawh ni ka dong hun nuam zaw e. Mun dang ah ni tung ka om sangin, nang tawh ni ka dong hun nuam. Mun dang ah, mun dang ah ni tung ka om sangin, nang tawh ni ka dong hun nuam zaw e. Mun dang, mun dang ah ni tung ka om sangin, nang tawh ni ka dong nuam zaw. Mun dang, mun dang ah ka om sang. Mun dang ah ni tung ka om sangin, amen. Nang tawh ni ka dong mun dang ah, oh, mun dang ah, halleluiah. Mun dang ah ni tung ka om sang, amen. Topa nang tawh singtho khawm ni, sunpal nang tawh kikhawl khawm ni, zan ciang nang tawh holim in, na aw kum ken zaza nuam hi. Topa nang tawh kinai semsem, nong itna ka tel zaw semsem. Nang tawh holim in, ka kha tawh nang kong bia. Tawh om mah nuam pen. Halleluiah. Tawh om mah nuam pen Topa. Oh. Jesu liampan a dam hi. Jesu zawnnan ka hauna hi. Kei thuak tang ding thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamman, Jesu liamman ka damna. Oh, Jesu liamman hi, damna hi. Jesu zawn, Jesu zawnan kei hauna hi. Kei thuak tang ding thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamman, Jesu liamman ka damna hi. Jesu, na liamma hangin ah ka dam uh hi. Aw Jesu, na zawnna hangin ah ka hau zo uh hi. Jesu aw, nong sepsaksate hangin ah lungdam ung ei. Lungdam kong ko uh hi Topa. Amen. Halleluiah Topa. Aw lungdamna kong ko uh hi Topa. Aw lungdamna kong ko phapha uh hi Topa. Nong hehpihna hang bek hi ei Topa. Nong hehpihna hang bek hi ei Topa. Hih tan ciang ka tun theihna uh. Halleluiah Topa, lungdam ung ei. Aw kote laizangah na hong sem in ah Topa. Aw nong ompihnate thakin ah hong musak in ah hong phawksak, hong telsak na hih man a tungah lungdamna kong ko uh hi. Aw ka hun neih lai khempeuh ah nangman kithuahpih in cin. Jesu na min suangin ah ka hun om lai teng khempeuh noma khut siangtho suah thakin ah kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah sun hunte noptakin ah hong zawhpih khit ciangin ah tuni takin ah ama biakinn siangtho sungah ama kiphung zuan thei dingin ah maw taw, cidamna ludamnate hong piak manin Topa tung lungdam ko masa hi hang. Tulaitakin ah i pawl sungah dam lo khat le nihte zong a omna mun vuah Topa in na lawng henla, Topa in ah dam sitsetnate hong piaksak ngiat ding cih lametna tawh damna i pulaksak ngiat hi. Ina i tuni takin mete lai-ah i Bible study hong pia i siapa hi taleh, Topa tawh i Topa khephung maw taw, naitaka hong tucin ah i lungsim teng khempeuh hong tuisuaksak den worship team te, musician te a kipan mimal kim Topa in a thuk zawn hong zasak semsem ta hen. Nakpi takin ah amaute tungah lungdam mahmah hang ei. Ina i hunte paito ni in maw, tuni takin ah ZCA biakinn siangtho sungah khatvei kong kikhopna hi a ci sanggam u le nau i om khak leh maw, mipi sung panin ah a masa in ah siate na tutsak lai phot unla, mipi sung panin ah maw, i om khak zenzen leh hong nong dinsak nading un ah maw, zahtakna lianpi tawh kimuak nuam hi hang ei. A om kei leh, a om kei leh hih lai-ah i siate dingsak ni maw? I siate dingsak ni ina, siate hong ding vo leh khutbetna tawh muak ngeingai ni ei. Ina, i siate thupha paih ni maw? Pasian mite aw, thupha ngah ta un ci-in ah i vekpi in ah lungsim tawng panin ah thumvei thupha paih ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Lungdam lua ei, siate na tutsak kik bo le maw? Gamlapi pek panin ah mete lungdamna thu pua in ah hong leng vauvau siapa zong Topa in ah hinsawt khansaunate hong piaksak henla, kum tampi hong zasak semsem lai ta hen. Ina nuam i sa hiang uai, nuamsa lua hang mete, suakta mahmah hi hang ei. Ina, singlamteh hang bekbek a maw taw hih zahta suakta a lungdamte hi mawk i ve. Ina, ngoi ka lungsim sungah hong suak mahmah maw, singlamteh hang, singlamteh hangin nuam lua ing Topa ci ngeungau ni maw, thumvei. Vantung lam en ina maw taw Topa tungah i lungdamna zahzah singlamteh hangin nuam lua ing ei Topa ci ni maw, khat, nih, thum. Singlamteh hangin nuam lua ing ei Topa. Singlamteh hangin nuam lua ung ei Topa. Singlamteh hangin nuam lua ung ei Topa. Amen. Amen. Singlamteh hangin a suahtak cih taka suakta mete. I kim i pi i pa mah bangzah taka thusia lasia kigen ina mete. I thu le late khuahun paidante kidang mah leh Jesu sungah ama sungah eite singlamteh hanga Topan eite hong kai-in a ngem ama khephungah hong lungdamsak mahmah den ahih manin ah tua Topan minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Tua singlamteh khah lo lenlen ning. Zawhna min pha ka tu zawh mateng. Tua singlamteh khah lo lenlen Kei Topa in ah tua kal sung zan ah mate, tua la tawh hong hopihpih in ah lungdamna khitui hong luangsak sak mawk ahi ve. La pen ngah vet lo. Ahi hang Topa in kul a sak ciang hong sasak ngawp lel ahi ve maw. Mal khat mal nih i sak pen hamham lel in tua tawh khitui luang keuhkeuh in lungdam koko mai e. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh hangah i suahtakna khatvei a pulak ngiat hi hang ei. Topa in ah a lungdam zo melmel lo khawng i om leh lungdam sa in ah inn lam hong ciahsak ngiat hen o maw. I lungdam laitak mah in ah i neihsate tawh maw, Topa maipha zong khawm ni in ah, neihsate hong kaihkhawmsak ding in ah, Cherry Apartment pan in ah Nu Lun le Nu Man maw, neihsa hong donsak uh hen la, tua sung in ah i apna hong neihsak ding in ah i Nu Cing No in maw, neihsate apna hong neihsak ding a, tua ciangin ah lasakna Jerusalem Selte amau teng maw, a sam in i leh. Neihsate ap ni maw. Halleluiah, Topa lungdam ing ei, nangmah in tuni sun lamah nangmah in nong sawlpih khit ciangin nitak lam ciangin zong, oh, nangmah maipha zon ing, mi hi Satan nong puak ahih manin lungdam thu kong ko ngiat ing. Ko Topa, ka lungsim, ka pumpi, ka kha bek hi lo a, nong piaksa thuphate sung pan a tawmno cih leh kong piaknate a namtui lincia nong sansak nadingin Jesu min thu kong ngen hi. A zekheina zong khamangtha tampi tak man a nangmah minthanna ding hong zangsak inla, hong piakhia mite tungah zong a zah tampi tak hong thuksak kik in. Jesu min suangin na khut sung apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Jerusalem Selte hong pai vo le. Lungdam ung ei maw, ko nung kha nupiten, nung kha February kha ang seh hin tua pen, nung kha nupi hun om lo e. Om lo in ah ko hong kiseh veve cia ci khangno hun ah sak hi ne. In amau tu kha ang seh kik leuleu maw. In ah hong ki request bel lo in ah maw. Dap. A zani thupha ngah hi ung ei maw. I Pasian min phatna sungah pen mate, thusim tampi tak om in ah zani siapan zong gen in ah, kei bang Topan telsakna pen phatna biakpiakna sungah mate, tu lai sintak pen, bang paw hiam cih leh, TikTok mate, bang a le hua kilam pen e. Na thei uh na, Cingsente pawl lam pen e. Tuate khawng pen a kilam ciang min view ziahziah hi ven maw. Ei zong Pasian min i phat ciang pen vantung miten view ziahziah ci e. Tua ih ciang maw, Pasian min phat dih pen thadah vet lo ding, siam man hi lo mate. Pasian min pen phat leng hiah, zani siapan zong gen in ah, hih i sin i kalte pen na dam ziahziah ci e maw, a na khawng om leh maw. En bang ei siavuan pa vet lo i cia kithei vet lo e. Tuate zong Topan damsak ngiat ding, damsak ngiat ding, vantung mite zong view khawng, like khawng, love khawng, like khawng pia ziahziah ding. Halleluiah. Aw, hong share sak dih ci lai nu hoih in maw. Tua ih ciang a Pasian min phat nung ei ci, Topa min phatna hong gen nuam ung ei le. A vantung miten love khawng pia ni ei le, maih tawi ni ei. Topa hong telsak dan hi ei maw. In sani thungen khawng pai leu cin kha thusim tampi tak om hi cih zong maw. A kizawn hi hang ei le, lungdam ei le. Ka pan nuam sa sa le. Sakhawm ziahziah ni. Lungdam ung ei le, Topa minthanna i ngiat ta hen. Piakkhiatna tawh ahi zongin ah, sumpi hong donsakte maw, sumpi hong apsakte ahi zongin ah, phatna pahtawina tawh, la hong sa, phatna pahtawina hong pia maw, Jerusalem Selte ahi zong Topa in ah a kibangin ah thupha hong piaksak ta hen. In ah thuzaksak ding a om tam maw, siate lam pan? Om lo maw? A om kei leh nupi lam panin ah maw, thuzaksakna tawmkhat nei nuam hangin ah hong zasak ning ei. In ah nupi talent maw, kha sima i khiat ahi nupi talent maw, Topa dinga neih sunsun maw, tawm le tam le i pankhopna pen tu-in ah kal thumna hi ta in ah tampi tak mah in pia khin in ah maw, a pia nai lote zong i kha bei dekdek ta ahih manin ah manlang takin ah kipia thei hi cih tua gen nuam hang ei. Tua ciangin ah i anpham maw, an suanna panin ah Topa dinga mawtaw a tuam i khutphante pen i nungah maw, bawm sungah nupite in ah kipuak thei den hi cih tua anpham zong gen nuam hang ei. Tua ciangin ah inntung inn a banzal sungah hong tung thakte hi ta leh, puan maw, i numei puan, pasal puan ahi zongin ah lak theih ding om den hi cih zum lo takin ah i pa inn ahih manin ah i silh le ten mawtaw i kisam a tung thak i a kisam a omte i zumhuai lo hi, inn tungah i deih bangbangin kiteng thei den hi cih zong maw, nupi lam panin ah zaksakna hong nei hi ung. Tua khit ciangin ah i pankhopna hi inn a banzal zong maw, inn a banzal pen siate in ah amau thusiamna tawh nupite hong lensak hi mah leh, veng tuamtuam ah maw, veng tuamtuam ah i nasep neih lohna hangah a haksa ahi zong, tua ciangin ah natna satna hangah maw, a haksa ahi zong, i siate in ah bang ci den uh hiam cih leh, i ko siate in ah mawtaw makaite in ah an ka nek sung limlim uh pawlpi mite gilkial om ngei lo ding cih pen i siate i mawtaw a tawntunga hong pulak den uh leh amau dinpih khat hi. Tua dungzui mah in ah i tawm le tam le mete i Topa hong piak thupha sung panin ah i pankhop sunsun inn a banzal pen kuate a ding hiam cih leh zumhuai vetvet lo mawtaw, naunen nih le thum, pate na sem lo dam lo cih ahi zong, tua ciangin ah zin lengla khat le nih nei a maw, innkuan tam pian mawtaw tam thuah pian cih khawng ahi zong, mali nuntak pen i theihsa ahih manin ah nupi makaite tung hi ta leh, tua ciangin ah i vengah pawlpi upate khat peuhpeuh tawh i kinai leh ahi zong, sia siamahte kiang ahi zongin ah a hun zui in ah i kizasak thei den hi cih maw, tua ei a ding mah a siate in lampi hong honsak mawtaw, hong honsak ahih manin ah kuamah haksa geutau kuamah om lo ding hi hang, kigen ding hi hang cih tua a kipulak hi hang. Tua ciangin ah Lai Siangtho bu zong maw, nupite in ah inn tungah Lai Siangtho bu a sente in ah hong koihsak den in ah i deih hunhun in ah i kilei thei lianlian ding hi cih maw, tua zong kigen hang ei. Tua ciang i hong tung ding mi kha i nute ni a dingin, tuni nupi makaite in ah i meeting na bawl ung in ah maw, i vengkim panin ah i la zong siam thei mahmah mete, action khawng zong siam thei mahmah. Tua sung teng panin ah i nupi makaite in ah hong tengkhia in ah maw, nute ni ciangin ah i kal khat kal nih bekin ah gen leng amau ngah a siam mahmah uh hangin ah ngah man lo ding ahi uh ciangin ah tuni takin ah zasak ni ci-in ah nute ni sun ciangin ah i action maw, ladinna hi lo, action tawh, khut le khe tawh Pasian min phatna hong nei dingin ah kua teng kiseh hiam cih leh Cherry Apartment nupite khatna maw. A nihna ah Pandan Padana Veng nupite. A thumna ah Pandan Zaza nupite maw. A lina ah Cheras Ria nupite. In ah ko WM makaite zong action lak nuam ung ka cih ciu leh, ko bel ka siam mahmah uh hang nungkum khawng zong kipelh ziahziah lak khin ko cianga WM makaite in bel lang dingding maw, action ka siam mahmah uh hang la khat kinging ding cih tua teng pen kingin khawl dingin ah lawmten hong pulak in ci ahih manin ah a vengveng panin ah nupite in ah maw taw, naunen tawh hi mah leng hanciam takin ah i pawi nute ni mate a pi suah nadingin ah no teng mah nidanga zong mate lawm takin ah khut le khe tawh Topa min phat na hih man uh hong kisuai vet hi ei maw. Idea, tua teng a kigen hi a ngei, i Topa in ah a mun ciat ah mapang zo ciat dingin ah Topa in damna teng pia ngiat hen aw. In ah nai 9 sat khin ahih manin ah kei hong ciakciak leng, ei bel maih tawi leng a kikhah thei pahpah lo pawl ahih ciangin ah nuamsa sa mete. In ah siate am nuam hun saupi tak ngah ding uh ut ahih manin ah siate i sam ding a, a tawpna kei hong dingto nawn lo in ah, i siapa i thupha piakna tawh ahi zong mahmah uh kiho theih dandan hi in cin. I vekpi in ah Topa i zahtakna tawh khut beng in ah i siate muakna nei ni maw. Dingto vo. Siapa muak ding, siapa muak ding, no dingto ding, siapa hong pai ding. Khut beng ding. Hai le, hi vekin tuni ei guai. Malaysia pen Pasian nasem minthang tampi takin a phakna mun le Pasian phatna biakpiakna ah a picing mahmah mun ahih manin, hih laitakah kei tuni in a bangmah lopi khat mah hun nong piak man nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Siate upate hi ta leh a kuamah tek tungah ka lungdamna hong pulak nuam ing. Kamkhen cih leh tuni pen numeite nupite i ni hi in ah, Kamkhen in bel, kei bel numeite khempeuh a lungkimsak nuam ing a cih dan a maw. Tuni in pen no lungkim nading zong gen thei khol lo ding ahi hang. A masa in ah tawmkhat zong gen nuam mah ing maw, tawmkhat in ah. A masa in ah, Lai Siangtho mun nih khawng sim masa ning in ah. Lai Siangtho mun nih, khatna ah Piancil lian 12 a neu 1 pan 2 ing sim masa ning ei. Topa in Abraham kiangah, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lak ding gamah pai, pai in. Thupha a ngah dingin minam lian khatin nang hong bawlin, thupha hong pia-in na min kong liansak ding hi. Tunin i gam i beh nusia mah hang ei mah tawh, a hiang thupha sang kisa nai lo. I hih manin tuni in ah thupha i san nading ah, Pasian kiang zuan in ah dawimangpa kiang pan paikhia ding hi hang. Halleluiah. I gam i beh nusia khin i hih man tuni in ah Satan khanglo nasepna pan ah i paikhiat dingin ah a kizawl nuam hi hang ei. Tua ciangin ah Korin khatna, Korin masa a lian 2 a neu 9na ah, tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei nai loh, a zak ngei nai loh, piang thei dingin a ngaihsut loh thu uh Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci. Halleluiah. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Hih thu bang hanga gen ka hiam cih leh, Pasian in ah ei mihingte pen hong thupisak, hong it diak ahi ve. Hong it diakna pen koici dah nuam ka hiam cih leh, Pasian in a khut thak valval lianga a bawlnop pen Adam ahi ve. Ahi hang Adam bawl mawk leh a nek ding a dawn ding om lo ahi ta ci-in ah, na khempeuh, tuipi tung huih lak vasa a kipan na khempeuh pen piangsak, bawl lo, khut tawh bawl lo, piangsak ahi ve. Piangsak masa in ah kim dildel hi cih a teltak cianga Adam bawl pan ahi ve. Adam bawl in ah koi koih hiam cih leh Eden huan sungah koih vaw. Eden huan sungah koih in ah aman thukham khat pia. Hih a laizanga sia le pha theihtheihna singkung gah pen na ne kei ding hi ci-in ah thukham khat pia hi ve. Tu ciangin ah nupite theih dingah bang hiam cih leh, Pasian Adam amah guak om ding hoihsa lo. Inah a lungtang tawh a kinai penpen pana nakguh khat la inah numei bawl hi ve. A min dingah Evi ci mah tawh. Tua pen numeite inah na pasalte uh na it mahmah kei uh leh hi thei lo maw? It mahmah ding. Tua ahih man kei bang USA tu kuma dingah ka thungetna bang hiam cih leh nupa kitawng thei lo ding. Thukham hi lian kei a bang pen ka gen kawikawi hi maw? Tu ciang innkuan bupa piangthak ding, gupngah kitel ding. Hih pen ka thungetna hi. Tua mah bangin ah hih i pawlpi sungah zong telsa theisa ahi khinsa i pial dongin ah a kihanthawn kik hi hang. Bang hang hiam cih leh hih tak pana i pat kei leh US khawng i tun ciang nupa kitawng om le palikte in man lian inah amau a zite inah a pasal tai US khan ah palikte ko ahih ciangah palikte in man inah a nupa uh a khen ahi ve. Kimusak nawn lo. A pasal pen kolbulh inah, kolbulh cih ciangah a khe ah khau khat koih inah a paipaina a kitel ding, zu a nek ding a kitel ding a, kimusak nawn lo. Nupa kikhen mawk ahi ve. Tua ciangah nupa pen a ki-it mahmah kiteng i hih ciangah i kikhen ding pen kei bang deihsak lo. Tua ahih manin hih lai pan a kitot lo hong sinkhol un cih nupi pawl hong vaikhak kei ing ei. Tua ciangin ah kei pen pilna siamna ka neih loh hangin ah thunget khawng pen a ut mahmah hi inah. Thunget khop. Kawlgam ah zong thunget khop nei. Tu laitak zong hiah Zai Nu Niang tawh, Nu Ngaih tawh, India pan, US pan, Zangkong pan, Manli pan cih dan ah thunget khopna nei ka hi uh. Hih lai-ah ni li ni zingsang nai 7 maw. Nai 7 pawl ai tam, nai bel kibang kei den maw. Thunget khopna pen numeite pen a thupi dan citak mahmah hi ei guai. Pasalte bel thunget citak khol lo. Mi tampi hi in ko a hiang pasal teng tawptawp mawkin numei teng cianin ko pasal nih bek cian lai ka ve uh. Tua manin numeite pen simmawh kei ni pasalte in. Thunget hat uh hi. Numeite i tavuan ding khat pen na pasalte uh zu ne a zu kham a gamtat hoih lo cih khat a a om leh tawngtawng se kon thu ngetsak un. Thu ngetsak ding, thu ngetsak leng pen Topa in ah tua thungetna numeite nupite i thungetna pen tel za dawng pia hi mawk ahi ve. Tua hi in ah tampi tak an mi hong gen leng bel tam lo mahmah in ah mi tampi tak a pasal zu khamkham khawngte a kikhel om ahi ve. Tampi tak om ahi ve. No zong thei nute. Tua hi in ah nakpi takin thungetna pen nupite ei pasalte san hat zaw hi. A thungetna zong Pasian in dawng hi cih pen a gen nuam hi ing ei. Numeite pen a thupina bang hiam cih leh Jesu pianna dinga zong Jesu in ah Jesu pian ding Mary pen zang sese ahi ve. Mate, numeite a thupina. Tu ciangin ah Topa Jesu zin lo siam kua hiam cih leh Mary le Martha hi mawk hi. Mary le Martha zin lo takte a naupa uh Lazarus a sisa pen ni li bang sawt ta leh uih khin ta leh thokik hi vaw. Numeite kivakna tuate pawl kiukiu ahi ve. Zin do siam cih khawng maw. Hehsak, bang le bang le pen lawmten bang ci hiam cih leh ka zi pen migi mahmah hehsak kei peuh leng ci ahi ve. Hehsak kei peuh leng migi mahmah hi ci mate. I kihehsak loh ding thupi mahmah sa ing. Tua ciangin ah Israel kumpinu bang pen ka sih le ka sih ci-in ah a minamte suahtak dinga kumpipa tawh kimu in an vak in a minam bup uh suakta mawk ahi ve. Mordekai a si ding pen Haman kikhai ni ding singlamteh tunga amah a kikhai dinga Haman a bawl pen amah kikhai loin Haman kikhai mawk ahi mate. A Judah mi khempeuh suakta. Tua ahih manin numeite i thungetna pen tha pia mahmah ni, papiten maw. No thunget bekbek ci lo ding ve. Thungen saksak ding, ei teng zong khel thei hi, i nuntakna. Bang hiam cih leh, Jesu in ah pen na khempeuh sem thei. Siavuanten pen natna thei ve aw. Zatui sun le dam mah, ahi hang mi lungsim khel thei lo. Guta khat, misia khat pen zatui sun in a kikhel ci om lo hi ve. Tua ahih manin ah numeite i thungetna in ah Jesu in dawng a, mihoih lo khempeuh, gutate, misiate, zu nenete pen khel zo hi ci a gen nuam hi ve maw. Jesu pen ei Pasian lah hi, i Topa zong hi, hong gumpa zong hi maw. Nakpi takin ah thungetna pen tuni nupite ni ahih manin ah nupite thu gen kei kham hawk leng, lungkim lo deh te ciang gen ning in ah tampi ka gen nop om maw. Ahi hang ah tun tua teng i sak phot ni in ah tuni i thubulphuh ding pen bang hiam cih leh Pasian thupha lak dan, Pasian thupha san dan ci ahi ve. Tua hi in ah den a ka gen mah bang a Pasian in mi pen hong it in ah, ahi hang a bawl, Pasian mi a bawl ma a pen na khempeuh piangsak khin ahi ve, a hehpih dan. Tua hi in ah Piancil a lian 1 a neu 26 le 27na bang ci hiam cih leh Pasian eima lim eimah sunin mihing bawl ni ci. Amau Pasian teng thum kikum ahi ve. Ci ni i telsa hi maw. Ahi hangin ah a nuai-ah i simsukte bang ci hiam cih leh i kha pen Pasian in vantung gam, kha gam panin ah suangpi eukhia to kha in ah suangpi pan ah i kha bawl ahi ve. I kha bawl lo, i kha piangsak. Piangsak le bawl kibang lo. Tua hi in tua i kha pen bang hiam cih leh den a siapan a gen mah bang a i kha i ten nading pen leibuk tung man leivui tawh bawl ahi ve. I kha, kha i cih pen Lai Siangtho lui sungah, Thuciam lui sungah Pasian kha ci phadiak. Pasian in a kha pen kuate pia hiam cih leh a zat nop Sawlte cih bang, Davidte cih bang, a lu tungah, a keh tungah, a pum tungah pia. Pia in ah a zat khelh leh Sawl bang lakik lel mawk ahi ve. Ahi hang Kha Siangtho i cih pen eite ngahte pen a lakik lo pawl. Pawlkhatten, tua le Kha Siangtho kitan thei maw, kitan thei lo cihte sia pawlkhat in pen no ngahte bel thei kei in, kei ngah pen bel le a kitan thei lo pawl hi ci a dawng ahi ve mate. Tua manin ah ei tengin i ngah Kha Siangtho pen Pentecost ni-a Pasian hong buaksuk mi khempeuh tunga a tung Kha Siangtho tu laitakin eite tungah hong om hi. Koi-ah koih hiam cih leh i tungah koih nawn loin i sungah koih mawk ahi ve. Galatia lian 4 neu 6na sungah Pasian in ama Tapa Kha Siangtho eite sungah hong tumsak a, Pasian pen Pa, Pa i ci thei hi ci, hong ci theisak hi ci. Hih Kha Siangtho pen kitan thei lo ci mai ni. Kitan lo thei ci dih hiam a. Ei nutsiat kei buang le Pasian lakkik lo. Lakkik dinga aman hong piak hi lo. Lam hong lak ding. Inah amah pen bang kici hiam cih leh Kha Siangtho bek hi lo inah Huhpa Kha Siangtho ahi ve. Huhpa Kha Siangtho i cih takteh ama kiangah huhna i nget peuhpeuh pen hong huh pahpah pa hi inah hong sepsak hi lo. Sepsak Kha Siangtho hi lo. Amah na muan le bel aman sem lo ding. Ahi hang huhna na nget leh manlang taka hong huhpa in hong seppih inah lam hong lak, hong tonpih. Lai-at siam ci mai dia, theologian khat inah bang ci hiam cih, Kha Siangtho bang tawh gen hiam cih leh GPS na thei ngei uh hiam ci. GPS in a pen na pai nopna munah address khen lecin hong gen, nungak khat hong gen kakkak inah veilamah taklamah ci inah na tupna pen tunpih hi ci ahi ve. Tua mah bang inah Kha Siangtho in pen na ngimna na tupna na genna ahih nak leh hong huh a, na tupna na ngimna hong tunpih hi ci. Ken US a pen GPS bel gen paisak ciang a khiatna gen ei pau a khiak ahi ve. Gen inah paisak in tung hi ve maw. Tua ahih manah Kha Siangtho i cih pen Thuciam Lui-ah le Thuciam Thak-ah kibang lo hi cih a gen nuam hi hang. Piancil a lian 2 a neu 7na ah Pasian in bang piangsak lo in ah leilak pan leivui la a mihing bawl hi ci mawk ahi ve. Tua a mihing a bawl pen a muk khawng, a nak khawng, a bil khawng ding bawl hi ding ahi ve. A khut tawh maw, a khut tawh bawl. Ahi hang tua milim pen bel nungta lo mawk ahih cianga Pasian in ah a hu sangsuk in ah, a sansuk cianga nuntakna a nei mihing hong suak pah hi ci ahi ve. Tua mah a nungta lo, a hu hi ei. Pawlkhatte in Kha Siangtho danin gen mawk in ah, Kha Siangtho ci lo. Tua hun lai-in ah Kha Siangtho kibawl nai lo. Kha Siangtho pen Paisan pawi pan in ni 40 ni Pentecost ni-ah hong bawl pan ahi ve. Topa Jesu in, Pa hong kamciamna ngak un a cih. Nungzuipite in ah inn tung khat a thu ngen a ngak uh mei banga Kha Siangtho tung ahi ve. Tua hi in, den a siapa thugen mahmah banga, hih pen i leibuk, kua leibuk? Kha Siangtho leibuk ahi ve. I ngah nai hiam? A ngah nai a lu i om le pen manlang taka i san sawm ding ahi ve. Tua Kha Siangtho pen bangci san ding, bangci ngah ding hiam cih leh, Jesu um ding. Jesu hong tatkhiatna thu pen um ding. Tui kiphum ding. Kha Siangtho in hong luah ding. Ei pawlkhat bang bel i om kha hiam thei ken, mun dang a te. Hua khawng a te pen bang ci hiam cih leh, a nu a pa na lawmte kituiphum ven, nang zong va kituiphum in ci-a a kituiphum pawlkhat om ahi ve. Tua hi kei leh pasal nei nuam in, zi nei nuam in ah, siate in ah a kituiphum lote le that lo. Ahih ciangin pasal nei nop, zi nei nop man a kituiphum zong om ei guai. Tua bangte in pen amah bang hiam cih leh palm khawng a bual a, va tawt tui bual a bang lel ahi ve. Kha Siangtho ngah lo. Na sungah Kha Siangtho a om le a om loh na tel kei leh a nei nai lo hi lel. Mah tawh, na pianthak le na pianthak loh na tel kei leh a piangthak nai lo hi lel. Na gei-ate kiangah lawm kei, numei ka hi a, pasal ka hi a ci-in dong lecin, maw, ei le ei zong kithei lel e. Numei ka hiam, pasal ka hiam cih i neih kibang lo. Kitel peuhmah lel ahi ve mate. Tua hi in nakpi taka i pianthak le pianthak loh i kitel cian ding thupi mahmah. Gupngah kitel ding thupi mahmah. Tua takte Kha Siangtho in hong luah ding a, Kha Siangtho makaih bangin ah Topa in ah na hong sem ding, i deihte i ngah theih dingin ah Pasian ta ci hi ve tua. Kha Siangtho a ngahte pen Pasian ta. Bang hiam cih leh tua ma a pen ei pen Satan ta hi gige hi ve. Tuni-a i gen nop bang hiam cih leh Chin mi maw, Zo mi maw, tua pawl hi lo ve. Pasian mi maw, Kha Siangtho mi. Sa mi maw, Kha mi. Tua pen i telcian ding thupi mahmah ei. UN card bang hang ngah lo. Kha mi lo hi mawk hi ve. Pasian hong pia lo hi lel mawk ahi ve. Mah tawh, bang hang a gam thumna tung thei lo kisam lai. Ahi hang thunget bel hat kan mahmah sa ing. USA ka lawmte khat in ah, guai aw, Malaysia i om lai bangin ah thu ngen leng lawhcing ding veng aw, ci ahi ve. A aw tawh bel thei pah nute bang khua hiam cih maw. In Malaysia pen thupi, Pasian phatna biakpiakna pen zong thupi mahmah sa ing. Tua hi in ah, denak i gen mah banga suangpi i cih pen la a la sa hang ei, Lai Siangtho sungah la om ei. Jesu hi. I khanu pen Jesu ahih manin ah, Jesu in hong nak it mahmah a sih dong a hong tankhia hi zen ei ve. Jesu pen i khanu ahih mah bangin nang le kei i nu pen i pianna nu le pate hi. I pate kibang lo, i nute kibang lo. Ahi hang na nei uh leh i neih khop i nu pen Jesu, i khanu pen maw. Nong neihpih uh hia guai? A nei kim dingin Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua hi in ah, tuni in ah i pumtungna ahi, Jesu pumtungna i hih manin ah, Jesu in i kha pen nak it mahmah a, hell sung a tun ding deih lo. Hih pumpi pen hankhuk ciang kimang bek ei ve, i lungsim le i pumpi. I kha pen vanah kibawl hi in ah vanah ciah ding amah deih. Ahi hang mawhna khelhna i neih pen hell sung tung. Hell sung a tun teh amah si lo hi lai ve. Si tuan lo. Nungta veve. In ah vantung gam a tun ding Pasian hong deih hi. Nuten pen a ngah a tawi a tate mangngilh thei ding hi ci ve. Ahi hang ken kong mangngilh ngei kei ding ci mawk vaw. I lungdamna tua hi. Lungdamna thu cih pen bang hiam cih leh nang lungdamna hi lo ve ve. Pasian hong it mahmah in ah mawhna i bawlte mawhna hi in ah i kisik a, ama kiang i zot teh Pasian lungdam khat. Nihna ah ei pen bel cing lo i cianga i cin nadinga Jesu in ah nidang lai banga tuusi kelsi vakhusi keng lo in ah ama sisan keng in ah i mawhna a mudah Pasian lungtang a dahsak pen ama sisan tawh va thoihdam in ah Pasian a lungdam hi vaw. Tua pen lungdamna thu hi. I lungdam ding maw? Gupngah it kel nak le lungdam ding, Pasian thu gengen nuam ding, khamangthang vei ding, ki-it ding, kilem ding, pasalte khawng tawngtawng lo ding cihte pawl le. Tua dan ahi ve, ei a pen. Tua hi in ah i nuntakna sungah i ngaihsut ding tampi om. Nang pen Pasian in bang cisap hiam ken thei lo. Adam pen, Adam koi a om na hiam ci. Singgah nek khit teh zong pah lian e Pasian in. Topa khial mai ngei hong maisak o ci leh a mai dih uh aw. A man ci loin bu in singnuai peuh a om mawk ahi ve. Pasian zong heh in ah nisuahna lamah hawlkhia in ah a cing dinga kherubte vantungmite pen a mit thei lo namsau meikuang tawh cingsak lai ve. Lut thei nawn lo, Eden huan a lut thei nawn lo. Tua pen nakpi taka i tel ding deih hi hang. Abraham pen na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gam ah pai in. Thupha a ngah ding i minam lian khatin nang bawlin thupha hong pia in na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia dinga nang hong samsia mite ka samsia ding hi ci. Kuamah kisamsia dah ni mate guai. Thupha ngah nuam tek hang. Thupha kipiapia ni. Bang le bang le thupha a kisam hi ei guai. Tuni-in thupha lak sawm ding hi hang. Tua hi in ah thupha kipiapia leng pen ei a dia la hoih, mi a dia zong hoih. I kihamsiatsiatte pen hoih lo, i hamsiat cih khawng, muhdah cih khawng pen amah a omsa hi lai, a khaici om ei ve. A khaici om, a uthunte kah. Nasia lua, pakan khawng leng thei, tutphah khawng leng thei maw? Ahi hang tuate pen Jesu hong tatkhiatna gupkhiatna thu i tel a, ahih leh ki-itna tawh kizo thei hi cih ding a gen nuam hi hang. Tua hi in ah Piancil a lian 3 a neu 14 ah bang ci hiam cih leh, Topa in Abraham kiangah bang ci, thupha pia nuam hi in ah, Abraham aw, khuadak in ci mawk ahi ve. Nangma omna pan leilu lam, leitaw lam, nisuahna, nitumna lam en in. Na muh na ciangciang na suan le na khakte tawh kong pia khawm ding ci mawk. Muh na ciang i le bel zai khol lo ei ve. Mualpang kimu lo ding mah tawh. A nunglam zong mu lo ding ei ve. A muh na ciang bek Abraham pia hi vaw. A kamciam tangtung in ah pia takpi, a muh na ciangciang. Ahi hangin ah Joshua a lian 1 neu 3na, Joshua kiangah, Moses tungah ka kamciam bangin na khe in a totna mun khempeuh nang tungah kong pia ding ci hi. Pasian in tangtungsak. Egypt gam pana Moses te pai khit takteh Joshua tavuan luai ci mai ni. Joshua zong a lungkham veve. Ahi hang Pasian in thahat inla, hang in, lau kei in, lungkia ken. Tena Sia Lian Bawi hong cih maw? Lungkiatna zong a hoih lo peuhmah hi. Lungkia lo ding, lau lo ding. Kong ompih ding ci zang hi a lei ve. Tua hi in ah amah zong a paipai leh Jordan gun na khaktan mawk lei ve. Aman bang ci hiam cih leh siampite thu pia in ah, thukham singkuang zawngsak in ah, a mai-ah paisak in ah, mipite in a nung zui ahi ve. A zuih tak ciang a bang ciam cih leh Jordan gun pen a lian mahmah ci leng a sik uh leh kang lianlian. Sikphei kang, sikphei kang. Sikphei kang in gal kah mawk ahi ve. Pasian a kamciam pen pia veve mawk hi Joshua. Ahi hang a sik lohnate pia lo. Jericho kulhpi pen a lian mahmah kilam ahi ve, a to mahmah ding a. Pasian kamciam mah banga amau sagih vei khawng kipkotin a khe uh tawh sik e, tawn e. Tuate awngin pengkul a tum uh leh kicim mawk ahi ve. Jericho kulhpi pen la thei hi vaw. Pasian zia. Mate, tua hi inah, tuni inah i gen nop thu in bang hiam cih leh, Abraham pen a muh ciang, Joshua pen a khe tawh tot ciang, thuciam lui-ah thalawh loin thupha kingah lo. Thalawh kul. Ahi hang inah Pasian ah hih bangah thalawh zo lo kuamah thupha ngah lo. Pasian mah gen siasia uh. A heh suak e Pasian zong bang ciam ciah a thukawng hi inah, tapa Jesu leitung paisak ningin, tansak ning cia a tapa Jesu hong paisak ahi ve. Topa Jesu pen nidang inah Calvary mual i cih pen bel a kicilphih a kimudah mahmah ahi ve. Singlamteh cih khawng mi gina lote kikhailupna ahi ve. Ahi hang tua takah ci mai ni, a tomin gen leng i telsa hi in maw. Topa Jesu hong kikhai takteh bangci, mual minthang Calvary mual, mual hoih aw kici liang ahi mah tawh la bangah. Singlamteh pen nidanga gamla pia kikoih hi ta se leh biakinn tung khawng, biakinn pulpit tung khawng i ngawng khawng a kiok hi vaw. Manpha mahmah singlamteh pen. Bang hanga hih singlamteh manpha hiam cih leh Jesu in hong gupkhiatna thupha hi. Topa Jesu pen inah mawh nei i hih lam hong thei. Pasian zong hong thei. Vuttui tawh sawpin satpiang tampi na zang zong inah na mawhna nin ka mu veve ding ci mawk ei. Jeremiah 2:22-na. I mawhna pen Pasian tel lua. En a tel lo zaw hi in maw. Hoihsak a i sep hi mawk en cia en a tel lo. Pasian bel tel mahmah hi ve. Tua hi inah Pasian bang ciam cih leh Jesu thuaksak, ei tanga thuaksak. Bangci thuaksak hiam cih leh singlamteh tungah kikhaisak in, Judah mite khaisak inah singlamteh a langkhat a a khut langkhat, a langkhat a a khut langkhat. Si tuk kilh teh kilh mawk ahi ve. A kilh cianga si luang. Tua a sisan in bangci, i mawhna i khut inah a bawl, ahi lo pipi i bawl a mai nading hi zen ahi ve. I khut i khelhna pen Jesu in a sisan tawh hong thalawhsak hi. I khuak i tuattuat a hoih lo khempeuh i gelgel a, mi mawhna mi khelhnate i gensiatsiatna teng khawng pen Pasian a mai nadinga a tapa Jesu pen Barnabas kha kikhai nading singlamteh tua amah a kikhai hi in. Barnabas khuk ding lukhu pen a lu tungah khusak inah phekphek cinah taluaih cia sek tawh sek sak satsuk uh. A satsuk tak cia tua lingtet a lu sun vang a si luang. Tua pen i khuak in a ngaihsut a hoih lo khempeuh a mai nadia Jesu in hong thalawhsak. Pai loh napi dinga a paipai i khete mawhna a mai dinga a khe nih thuap inah siktu kilh sau tawh kilh ahi ve. Kilh inah a sisan luang ahih mana tua sisan inah i mawhna tang dinga amah a luang ahih mana i khe tawh leilohpi ding leidia i paina khawng a kilawm lo munpi ah i paipaina khawngte pen a mai dia Jesu hong thalawhsak sa hi vaw. Halleluiah. Nakpi takin thupi maw Jesu nasep pen. I lungsim kephak mahmah hi ve. Thu ngen hi tutu kei i lungsim kephak dan. Zangkong khawng Mandalay khawng i khua khawng tung thei mawk hi ei. Maw gal khatte gal khat khawng mu ei ve i lungsim in. Tung dandan mawk ei lungsim kephak mahmah. Tua pen a mai nadinga teipak tawh teipi tawh a pang kisun inah lungtang khukha. A hiang a si pen a luang ding khempeuh luang khin ta. A veka bok khin tui sigel bek luang mawk ahi ve. Tua pen i lungsim i mawhna khempeuh a mai nading hi zen ahi ve. Ahi lo khempeuh. Tua le mawhna mai khin le a om lai dia. Khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni. Pasian in ah pen i mawh mai nadinga tua bang hong thawhsak ahi ve. I lungdam ding thupi. Tua in ah Jesu Topa Pasian lungsim thoihdam khin ahih manin ah ei teng pen mawh nei lo Pasian ta suak. Pasian tate pen Pasian a deihdeih a pia, a pia nuam hi vaw. Ahi hang tapa taimangpa pen bang ci a, ka ngah ding khempeuh hong pia in cin lom ngah mawk ahih cianga zangkhial in ah, Pasian in pen tua thei cianga ei pen bang ci hiam cih leh, Johan a lian 1 a neu 16na hiam aw, 1 ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah, 16na ah, a kicing ama hong itna hangin ah eite khempeuh tungah a thupha a ban a banin hong pia hi ci. Hong lompiak nawn lo. Tuni na kisap ngen in hong pia ding a, zing ciang na kisap kik ngen kik ding, hong pia leuleu ding ahi ve. 1000 khawng, ringgit 1000 khawng nei ding in ah pualah lecin hong suan nawn lo ding e. Na kho a, na zat siam leh 2000, 3000, 4000, 5000 hong pia ding ahi ve. Tua hi in ah nakpi taka i ngaihsut ding bang hiam cih leh tuni in i ngahsa thupha sang i ngah nai loh thupha tamzaw. Lai Siangtho in ci mawk ahi ve. I ngah lai ding tamzaw ahih cianga, bang le bang le pen, ei pen i up ngamna zahzah Topa'n hong pia hi lian mawk. I tawm up le tawm ngah ding, i tam up le tam ngah ding. Abraham te pawl, Joshua te pawl dan hi lo, ei bel. Upna i cih bang hi a le. Den siapa'n zong gen khin maw. In um i cih pen a piang nai lo, i ngah nai lohte pen ngah takpi ding ci-a upna hi ve. Tua hi in tua upna pen sep a kulna guai. Tua na tut laitakin um o. Ki-um thei lel. Ding lecin zong na din kawmin zong ki-um thei lel va. Na lupsa in zong ki-um thei hi. Tua ahih man upna i cih pen sep a kul lo. Jesu in hong sepsaksa pen up ding lel. Topa'n ah sem khin. Topa'n sem khin mah ta. Sem khin ahih manin ah i lak ding thupi hi. Tua ahih manin ah, nang le kei thupha pen sep kul nawn lo i cih hangin ah pen zuih kul zong om kha ding ahi ve. Ahi zong bang le bang le i up ngamna zahzah Topa'n ah hong pia hi ci-a i tel dingin ah deih hi hang. Pasian adingin pen ei adingin ah a koihsak, hong koihkholhsaksa hi cih zong i up ding. A om nai lo hi lo ve, a omsa. Dena i Lai Siangtho simna bang hiam cih leh, ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding ngaihsut lo thupha, Jesu min tawh ka la hi ci dih ni guai. Maw, action tawh piah ding. I mit lawng ding, i bil lawng ding, mi kawk ding, tuate Jesu min tawh la ding maw. Tua lang mate. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding ngaihsut lo thupha, Jesu min tawh ka la hi. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding ngaihsut lo thupha, Jesu min tawh ka la hi. Khatvei lai. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding ngaihsut lo thupha, Jesu min tawh ka la hi. Halleluiah. A omsate kituhtuh se dah ni. Kihaza dah ni. I muh ngei nai loh mah sawm dih ni. Pa mah i muh, inn hoih mahmah, inn tha tampite kua hi a, mi a. Mawtaw hoih nono i muhte kua a, mi a. Tembaw e le, mi a. Meileng, mi a mah hi mawk a ve. Mi a teng mumu mawk in a, ei a dia la thei lo. Ei a dia la thei lo mawk hi ve. Tun, dena i Lai Siangtho simna mah banga, Pasian amah a itte adingin ah a koihkholhsaksa hi cih pen i tel ding thupi. I tel kei leh um thei lo ding ve maw. Tua hi in ah, nakpi takin ah, thupi hi. Tua ahih manin ah, hih thu pen a mawkna hi lo in ah, Korin nihna a lian 8 neu 9-na ah, bang hang hiam cih leh Topa Jesu zong hau mahmah napi in, ama zawnna tawh note mihau na suah theih nadingun, note hangin ah mizawngin hong kibawl ahih manin, i Topa Jesu Khrist hong itna bangzah takin lian a hiam cih thu na thei uh hi ci uh, thei khin ci. Thei takpi hang mate. Tua hi in ah, a kicing ama i thupha pen eite in i lak ding thupi hi. Pasian in thupha pen, den a i gen mah bangin ah, a lom a hong pia lo. A ban a ban a hong pia nuam. Hi in ah, tangthu khat sin leng, sut leng ut ing. Zomite thupha i ngah lohna tangthu. Job Lai Siangtho a lian 8 a neu 8 le 9 in bang na gen hiam cih leh, khangluite thu kantel unla ci uh, Lai Siangtho maite zuih kul in te maw. Pute pate tuahsa thute ngaihsun un. Eite pen zan mah mi i hi a, bangmah i thei kei hi ung ci uh, hong hai bawl mahmah sam mate, hi lo, pilna piang in ah. Bangmah i thei kei ci. Tua hi in ah, leitung nuntakna pen nilim bang lel hi ci mawk ei. Kum tam nungta lo ci nai ve. Tua ahih manin ah, i sih ma i hauh man ding kei a deih kei ve. Pasian in hih ei Zomite pen mi pakan sawp dingah hong puak zenzen lopi. Nasep ngah lo ding khawng a, nasep ding haksa sapipi ah hong koih hi lopi Pasian in. A hau dingah hong koih hi aw. A pil dingah hong koih. A cidam dingah hong koih. En kem siam lo i pumpi. Tua ahih manin ah nakpi takin ah thupi hi. Tua hi in ah Zogam ah pen sangmangte American Baptist Mission i cih ABM te hong tung ahi ve. Siapa Khai bangin a gente, taleng ti om khai guai. Ka pa in ah dak hong satsak in ABM hong cisak ci ahi ve. ABM hong cisak ci. Tua dan a ABM te pen hong tung in ah, pawlpi khawng phuan in ah, bang ci hiam cih leh, 1948 kum March kha kal masa a, Falam a Satawm khua ah CYP bawl uh ahi ve. CYP bawl in ah a bawl uh leh Pasian thu zong gen, leitung thu zong gen, a hiang pahtawi in ah khuangpi le khuangta zang uh ahi ve. Khuangpi le khuangta zat uh ciang a khak kibawm miau in, ei Zomite in limsang ci-in lau in kihta in sang zo lo. Luseite in pen sang in ciahpih in zang in ah hau pah uh ahi ve. Mawtaw lam hoih, mawtaw nei, mawtaw tung tuang, van pua lo. Mei, electric mei khawng tang zihziah, Mizo gam ah i gal etteh nopci mahmah ahi ve. Hia, siapate pawl, kote pawl, mi galmuh muh maw? A galmuh zong om kha ni in ah. Mizo gam pen han, hauh cih taka hau ahi ve. Ei pen zawng cih taka zawng, ei Zomite pen. Vok le ak, bawng, sial khawng i khawi sunsun pen ne ngam loin a duh lo lah hi lo. Mizote va kizuak to ei ve. Dena Vangteh pa ka sianu bang dena kiho in ah, Vangtehte bang pen an kam lum lo thang ci bang, ak bawm tawh seng tawh pua to in ah Mizo gam ah va zuak ahi ve. Sia Thawn in kei zong lo thang kang ka va zuak ngei ci vaw. Ina, tua i duhduh teng, ei a ding a teng, ei nek ding i hara dat teng pen Mizo gam va kipuak to mawk ahi ve. Pasian in tua mu Mizote kiangah, kamsangte kiangah, bang le bang le na mipihte uh zawng lo mahmah in ah, thupha hong la uh hen ci-a, sam un ci mawk ahi ve. Tua lai-ah pen lai kikhak zong hi lo. Lai kikhak zong hi lo in ah, thu ngen ngen in ah, thupha hong la un, bang thupha? Mi Aizawl thupha, gamdang thupha, dollar thupha, kumpi thupha. Hih teng hong la un ci-a vaikhak. A vaikhak leh ei lamah zong kamsang na om lei sam in ah, Pasian thu um na om in ah, Muallumte Sia Cin Khan Dal, Reverend Cin Khan Dal, Tuipite Lia Kham Lun Niang, tu dong dam lai maw, Niangpi ci a Facebook ah maw. Tangvalte khawng na hopih leu cin, na dong leu cin maw. Tua hi na, tuate Pu Ni Mante Suan Za Cin. Tua ciangin ah Muallumte mah Cing Sian Vung a cih. Hih teng li va paito zen uh ei. Amau zong lai kikhak in va pai ni a ci lo ve. Thungetna pana kituah ni cin, kituah in ah thungen khawm in paito. A thusuak ngah uh leh Mizote thusuak teng kibang ci vaw. Tua kibang in ah amau zong bang ni a hiam cih leh a paito uh leh, 2000 kum July kha 21 ni ah Aizawl tung uh. A tun uh teh a vai khempeuh a gen uh teh uate i ngaihsutna tawh kibang, a thusuak uh tawh kibang. Thungen khawm un ah hih teng li pen siansuah in thupha pia in ah thupha nam li pen pia pah mawk uh hi ve, thupha pia uh. Amau zong a thupha ngah uh, a thupha lak uh pen hong ciahpih in Tauleng khua tun uh hi ve. Tauleng khua tun ciang Tauleng ah hawm in ah, Taulengte pen na thei ta om thei lo, kei bang kei ngaihsutna kha thupha pen sang mahmah sa kai ve. Tuhunate bel hi kang maw, nidangate. Amau pen Pasian phat leh hih khawng a tawn in ah kilumkhuk cih khawng, khut kawi tum vangvang cih khawng ve. Tua ciang siansuah sil cih khawng, a khe sawpsak cih khawng uk mahmah hi. Sathau nilh cih khawng mah tawh. A tuamtuam Taulengte zat pen kha zia na hi gige hi ve. Dianna cih khawng. Tua amau tua tawh Tauleng ah thupha piak ciangah amau ngah in tua pen Sia Cin Khan Dalte tawh amau Tonzang ah hong pai in ah, hih thupha a hawm dingin ci-in mi khat teel ding hong pai Tonzang ah. VMBC biakinn ah nitak thum thu gen kei uh. Kuamah teel lo. Vin ah a ciah ding uh nitak ah Niangtui le Mo tawh tutpih in ah bang le bang le, thu ngen ni ei ci thu ngen. Kei pen RC kum 47 ciang RC a suak ka ve. RC pana piangthak. RC pana piangthak in Pasian thu la thei lo, thu la ngen thei lo, la la sa thei lo. Vaisah mahmah hi khat. Kei a dia pen. Tua hi in ah, dena ka cih mah Taulengte siansuah bel baih kei. Kei hong siansuah mawk uh. Hong hual in ka tungah tuang kei uh in ah dong tuan kei mawk. Si pen mah ven ning aw ci taleng lah ta lo uh. Diang kei mawk uh. Tutakteh hong zawng luailuai. Tutak ciangah tu o, tu o ci. Khuk ding a hong ci leuleu. Tua dan hi mawk in ah baih peuhmah lo. Siansuah cih zong. Kei zong khuk ding ah ka hih leh ka lua sathau hong nilh uh in ah, hih thuphate a hawm ding in ah nang hihte a hawm ding. Kawlgam, vaigam, leitung mun khempeuh ah pai kawikawi inla hih thupha va hawm in ci. Vaisah mahmah hi. Thei lo, kei zong ka lungkham mahmah in Tedim ka pai leh amau a thupha hawmna uh khat va tuak kha e. Tedim Sakol lamah Tuiphum biakinn ah. Tua teng lai kung lai dal tawh kuan kaih ciangah ciamteh si thei in lau nawn lo. Kikhop khit ciangah amau tawh kimu in ah, hih thu pen a takpi mah hiam ka ci leh, a takpi mah hi ci sawnsawn. Ko a takpi hi kei ci leh tawp leng kei a lungdam mahmah ding ka kim lai pen. A takpi mah hi, manlang takin pai hi sawnsawn e. Tua leh kei zong ka lungkham lua mahmah in, Sia Thawn Tonzang ah Niangtui Sia hong pai lai zong, Sia Thawn tua bang thu om ven kithuah leng ah, nang thugen siam cin ken thupha hawm ni ka ci leh, Khai Sian na suai kei ngen nung va ciah ning ci se ve. Kei zong um in Khai Sian suai pah, Tuitum panah, Cikha ah, Kansau ah, Lamka ah, Tuimang ah. Tua bang ka suai leh amah hong tung lo. A ciam ni hong tung lo, ko Sia Kham Khan Langte pawl tawh Tuitum a Pasian thu gen diak na kipan lunglung. A hiang tua nitak pen Pasian thu kigen thei lo, kikap ziahziah, biakinn dim a om. Kap ziahziah mawk, lamdang ka sak. Kha Siangtho in na sem. Tua takte a zingte Sia Thawn tu in Pasian thu gen in ah, a banban a pai in ah, Lamka bang a bel nasia lua. Kha Siangtho nasepna pen nasia lua mahmah. Ka nasepna uh teh Topa nong ompih hi. Tua ahih manin ah, i Kawlgamah ka pai lohna uh ei mite lakah om khol lo. US ah zong tam nawn lo. Ahih manin ah hih pen Pasian hong sawl khat hi teh ci-in ah, saltang bangah, Egypt gamah saltang bangah a om i mite genthei mahmah hi teh, Pasian kiangah va kiko ni in, thu va ngen ni ci-a hong pai ka hi ve. Halleluiah. Topa in ah tuni in ah, i nuntakna, i khang tangthu hong laih nuam hi. Thupha hong pia nuam hi. Na lungkiat leh den bang ci a, na siapan a lungkiate, den a tampi tak gen ahi ve maw taw. Lungkia lo ding, lungkiatna pen a hoih lo ahi ve. Tua pen lungkia kei un. Topa in a sawt lo in hong honsak ding hi. Halleluiah. Tua hi in ah nakpi takin ah hih thupha hawm ding cih amau hong lamlahna tawh kituak in ah bang teng hiam cih leh, Thuhilhkikna lian 28. Khatvei in ah Sia Lian Bawi Khian hong gen khin in ah, na lihlah dih uh ka ci hi. Tute Isaiah 60na sung tawh kituak a, i hih, i hawm ding hi in ah. Tua ahih manin ah, tuni in ah i gen ding tampi tak zong om napi in ah, tuate gen nawn lo in ah thupha hawmna lamah pai ding hi hang. In ah, Thuhilhkikna lian 28na sung, na bel kapsak in ah sim ngeingai maw. Hun sausak i teh cin ken tuni a kapsak lo e maw. Tua hi in ah, bang le bang letsong khat peuh hong kipiak ciang a, ding in ah va pai in va la sam hi veng maw. Pasian hih laitak hong khap, thalawh lo a a ngah loh ding. Na thuman uh leh ngah nute a ci ahi ve. Kithumang hiau lo te ngah lo ding ciang a, singlamteh ma le singlamteh khit kibang lo. Singlamteh ma in ah hehpihna om lo. Pasian hong itna bel om veve maw. A hiang hehpihna om lo. Singlamteh khit teh hehpihna om. Tua hehpihna aman upna tawh hong lasak. I up le ngah ding hi lel. I tawm up le tawm ngah ding, i tam up le tam ngah ding maw taw. Tua ahih manin i vekpi in ah hehpihna tawh ding dih ni ei guai. In bang le bang le ken hong ci ding, no, Jesu min tawh ka la hi, thum vei ta mah na ci ding maw. Tua khit tak ciangin ah, tua na sin thu sut leng maw cih la i vek a sa ding. Sa ding in ah, hih thuphate ka lak pen ngah takpi ni ci-a a um phadiak teng a mai-ah hong pai ding. I up phat kei leh phamawh lo e. A na hi lo. Maw, a um teng pai ding in ah, sia teng sia a kici peuhmah pulpit tungah kahto un la. Thupha ko i lasak khit takteh thu ngen khawm ding in ah, ko thupha hong pia ding. Thupha hong pia ding in ah, na lutung uah khut nga thupha hong pia ding in ah, kipsakna. In tua hi in ah, sia teng pai uh. In la i sak khit takteh, thu i nget khit takteh, Sia Lian Bawi in ah hun khakna le hun tawpna thungetna maw, thupha piakna tawh hong nei ding in tuni i hun pen a vek a a man ding hi. In tua leh i ready na hiak guai. Jesu min tawh ka la hi. Tawh. Thuhilhkikna lian 28. Khuapi sungah thupha ngah theihna thupha Jesu min tawh ka hawmkhia hi. Jesu min. Lote ah zong thupha ngah theihna thupha ka hawmkhia hi. Jesu min tawh ka la hi. Jesu min tawh ka la hi. Jesu min tawh ka la hi. Na siam na bawlna khempeuh ah thupha ngah theihna thupha ka hawmkhia hi. Jesu min tawh ka la hi. Jesu min tawh ka la hi. Jesu min tawh ka la hi. Na galte kiang panin ah gualzawhna thupha ka hawmkhia hi. Topa hopihna awnem za a, kha khanlawhna hih pawlpi sungah a tun theih dingin ah Jesu min tawh hih thupha ka hawmkhia hi. Abraham innsungah khawh le vulh thupha a ngah dingin ah hih thuphate kong hawmkhia hi. Topa hong piak hauhna le nopsakna thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Note minam dangte tungah leitawi pia ziahziah in ah, leitawi a la lo ding hauhna thupha note tungah kong hawmkhia hi. Topa Pasian in a makai in hong bawl henla, mi nasemin hong bawl nawn kei ta hen, cih Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Tunglam pekah kahto in nuai kiat ngei lohna thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Isaiah lian 60, a neu 1 pan ah 15 dong. Ama cih bang dan ah hawmkhia ni. Topa minthanna in note khempeuh hong tan henla, thupha ngah ta un ci-in hih thupha kong hawmkhia hi. Topa minthanna in note hong ompih tawntung ta hen cih thupha kong hawmkhia hi. Nangma khuavak sungah minam dangte le kumpite hong pai theih nadingin ah hih thupha kong hawmkhia hi. Minam dangte hauhna khempeuh nang kiangah hong tun theih nadingin ah hih thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Minam dangte Topa phat kawmin kham le paknamtui hong paipih ding a, nang kiangah hong hawmkhiat nopna lungsim Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Gamdang mite in nangma na hong sem henla, na kulte a cian kik theih nadingin ah hih thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Nang hong nengniam mite tate na khe mai-ah bokin Pasian tate na hihna uh hong pahtawi nading thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Hong kinusia, hong kimudah, kuama hong nawk loh nang pen a tawntungin lianin khang khat pan khang khat lungdam theihna thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Malaysia a om Zomite UN card a ngah nai lo khempeuh in UN card ngah theih dingin ah hih thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. UN card ngah khin a gam thumna tun theih nading a kikhaktan vai khempeuh hong kik in ah thupha ngah a, a manlang theithei a gam thumna tun theihna thupha Jesu min tawh thupha kong hawmkhia hi. Hih thupha khempeuh ngah nading a a khaktan vai khempeuh hong in, Malaysia ahi zong, Kawlgam ahi zong, leitung bup ah ki-it kilemna a om nadingin ah ki-it kilemna thupha Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Zomite in i neih zawh loh vanleng, meileng, tembaw, hotel lianpipite neih zawh nading Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Tuni-in Pasian in piak dinga hong kamciam upna tawh i lak thupha khempeuh Pasian kamsangte tungtawna sathau nilhna le hawmkhia dinga hong sawlna tungtawnin keimah Evan Dr. Sum Do Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh ka kipsak hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi. La sa ziahziah ding i sak sungin ah, a kiam nuamte mah zang pai ding, siaten na lutung uah khut ngai in ah thupha hong pia ding maw. Phat ziahziah, Topa min phat ni. Topa ei ding hoih ta e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual ah, vakvai ah om lai, itna in hong zong khin na. Halleluiah, amen. Itna bang siamnate le sannate nei hang, tua khempeuh i Topa vang ahi. Amen, halleluiah. Lamdangin thupina e. Lo banga hong khualna, Topa ei ding hoih na e. Lungsim takpi tawh Topa phat ziahziah ni, a sang pen Pa hi ei. Hei, ha. A kilawm sem khua tawh, vanglian Topa min phat ni. Kua se lungmawlte, tu na hong dongsak ta. Topa ei ding hoih na e. Topa ei ding hoih na e. Ka su sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual ah vakvai ah i om lai, itna in hong zong khin na. Halleluiah, amen. Oh, Topa nong itna hang lungdam lua ung ei. Hei, ha. A kilawm sem khua tawh, vanglian Topa min phat ni. Amen. Halleluiah. Kua se lungmawlte, tu na hong dongsak ta. Topa ei ding hoih na e. Itna thu sang kei leng maw. Sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual ah, itna in hong zong khin na. Amen, halleluiah. Vanglian Topa min phat ni. Amen. Tu na hong dongsak ta. Topa ei ding hoih na e. A khukdin nuamte khukdin in ah thu ngen khawm ding hi hang. Tua na lak thuphate ahi zongin Topa mai-ah na lungdam koh nopna ahi zongin, Na kisunkhiat nop bangbang inah na ki-ap in. Amen. Halleluiah. Oh, a tapa tawh hong piak khop tua thuphate tuni-in i up takpi nadingin hong thu ngen lai ding hi hang. Nungzuite in ah Topa ka upna uh a khan nadingin ah ka upna uh hong khangsak in ci-a thu ngen uh hi. Rom a lian 8 a neu 32na sungah a tapa nangawn sit loin hong pia hi leh na dang khempeuh hong pia zaw kan ding hi lo ahi hiam ci hi. Ute naute, Zomite adingin vanlengte in pawl, kondupite, tahinpite, i gam i lei mahmah zong Mizoramte, Nagalandte mah bangin ei le ei ki-ukin Topa in ama hauhna hong deksak, hong piaksa leitang puahin zunin hauhna piangsakin, hong pilna, siamna, cimna namdangte tawh kibang dingin tuni Topa in i up ding hong deih hi. Topa in i up ding hong deih hi. Topa in i up ding hong deih hi. Topa ka upna hong khan o. Topa ka upna hong khan o. Zomite thupha hong pia o. Gam hoih hong pia o. Ki-ukna hoih hong pia o. Topa ko le ko ki-ukna gam hong pia o. Halleluiah, halleluiah. Singlangte ka phul nading uh, nangmah kong letsak nading uh, sanginnte ah Jesu nangmah kigen nading mun, ko thu tawh kivaihawmna mun hong pia o. Upadite, lawte, Lai Siangtho tawh kituakin a kisoih theih nading, a ki-at theih nading. Oh, Topa Pasian, nang ka Pasian uh na hi. Na Tapa Jesu tawh nong piak khop hi. Gam damna, leitang damna, singkung lopate damna, Topa, oh, Zogam mualte sungah na koih van manpha, suang manpha, leisuang khempeuhte zong Topa nangma koih hi, nangma ahi. Kham le ngunte nangma ahi. Hauhna letnate nangma hi. Sathau liatnate nangma hi. Leimong tawh nangma lungdamna thu tangko dingin, leimong tawh nangma lungdamna thu tangko dingin. Oh, ri ma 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 ra ma. Oh, nong ne pai kawikawi la nong ci hi. Mangvomte lakah, Mangkangte lakah, Sente lakah, Japante lakah, oh, Indiate lakah, Kalate lakah, oh, Arabte lakah, oh, Africante lakah lungdamna thu gen ding, a sakhia ding, a genkhia ding, Topa kote zong sathau nong ngen hi. Oh, ri ma ma ma, kote zong sawl nong sawl hi. Nungak tangvalte tungah, numei naupangte tungah, sang naupangte tungah hih thupha tung ta hen. Leimong dongin keimah tecite na hi ding uh hi nong ci hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Oh, ri ma ma ma. Oh, Topa nong itna sang lua hi. Zu le va mang gam mual ah vakvai a gom lan, nong itna tawh nong samkhia hi. Nong itna tawh nong teel hi. Nong itna tawh nong zongkhia hi. Kumpi nam, siampi nam, kamsang nam ding nong teel hi. Kote hihna tawh hi lo, kote ki-itna lohna tawh hi lo, nangma kinatna tawh, nangma pilna tawh, nangma citna tawh, nangma vangliatna tawh, nangma siamna tawh, nangma thuneihna tawh kote nong sam hi, nong teel hi. Oh, ri ma ma ma. Amen, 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 amen. Oh, khanggui kizomin Topa, na meikuang, na kha meikuang Topa, na kha meikuangte ko kiang pan lakhia ken. Na kha meikuangte Zomite tungah lakhia ken Topa. Oh, ri ma ma ma. Oh, ri kha sungah. Oh, ri ma ma, sendere kiri ma, kori bi ma, ma, ri. Oh, ri ka um hi, ka um hi, ka um hi. A om nai lote omsak Pasian, a piang nai lote piangsak Pasian, Topa ka um hi, nang na sem thei hi. Oh, na Tapa tawh nong piak khopsa hi. Hauhna nong piaksa hi. Damna nong piaksa hi. Lawhcinna, daupaina, gualzawhna, cihtheihna, nopsakna, a mei ah na om kei ding uh a, a lu ah na om ding nong ci hi. mite nung na zui kei ding uh, note nung mi hong zui ding hong ci hi. Oh, gam sungah thupha na ngah ding uh hi. Khua sungah thupha na ngah ding uh nong ci hi. Khuata thupha na ngah ding uh a, khuapi ah thupha na ngah ding uh nong ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ora mama mama mama. Na minthanna na vangliatna kilatkhiat nadingin, oh, na mi Israel-te na teel mah bangin, oh, rimama Jesu, na tapa neihsun Jesu tawh kote zong nong teelkhia hi Topa. Amen, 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 amen. Kumpi nam, siampi nam. Halleluiah, amen. Zu le va bang gam muala vakvai-a ka om lai un, leitung billion 7 valte lakah kote nong teel hi. Na si manpha tawh nong sawp siang hi. Na minthan nading, na vangliatna kilat nading, leitung buppi ah nangma thu a genkhia kik dingin. Oh, riba rida riba mama mama mama. Oh, hauhna tawh genkhia dingin, pilna tawh genkhia dingin, siamna tawh genkhia dingin, Topa kote zong nong teel hi. Lungdam ung ei. Lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Oh. Zu le va bang gam muala vakvai-a i om lai, itna in hong zawngkhia ta. Itna thu sang kei leng maw? Itna thu sang kei leng maw? Bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e, sang na e. Zu le va bang gam muala, va bang gam muala vakvai-a i om. A minthan nadingin itna tawh hong samkhia hi. Hong zongkhia hi. Phatna zaila lawng in, phatna zaila lawng in, a kilawm sem guak. Vanglian Topa na min hong pahtawi ung ei hih lai munah. Nang hong liansak ung ei. Kumpite kumpi, Topate Topa. Mawlte tu na hong domsak ta. Topa kote adingin hoih si ciang aw. Itna thu siamnate. Topa itna lianin sang na e. Na lianin sang na e. Zu le va bang gam muala. Topa nangma hoihna, lungdamna thu hang hi ei Topa. Gospel hang hi ei. Nangma lungdamna hang hi ei. Tuni-a ka silh ka ten ka omnate Topa, na zaila a sang zaw a thuk zaw paipih lai aw. Na tapa tawh nong piak khop hi ei Pa. Tua na se lungmawlte tu na hong domsak. Topa kote ading hoih takpi ci. Ei ding hoih. Itna vang siamnate le sannate nei hang. Tu ciangciang i tunna Topa hehpihna, gospel hang hi, lungdamna thu hang hi. Oh Jesu aw, na tungah lungdam ung ei. Lamdang in, lamdang lua e. Kote dong khualna maw Topa. Ei ding hoih na e. Phatna zaila lawm hi. Phatna zaila lawm hi. A kilawm sem buat. Vanglian Topa min phat ding. Lian Topa min phat ding. Tua na se lungmawlte, tua na se lungmawlte, tu na hong domsak ta. Topa kote ading na hoih takpi, ka bangkim uh na hi. siamnate le, zatnate nei hang, tua khempeuh i Topa vang ahi. I Topa vang ahi. Lamdangin thupina e, lo banga hong khual, lo banga hong khual Topa. Topa, kote ading na hoih takpi hi. Na cing mahmah hi. Halleluiah. Oh, rima ma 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 ma. Amen. Halleluiah. A kilawm sem vanglian Topa min panin, lian Topa min panin. Huan a se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Phatna zaila lawm hi. Phatna zaila lawm hi. A kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na se lungmawlte, se lungmawlte tun a hon dong sang ta. Topa ei ding hoihna e. Ute naute, nute pate, nungakte tangvalte, tua na i pu i pate, mite lulate ci-in hong kithei in, midangte lu zong hi loin i veng i paam beh dang phung dang khuadangte i lu la in ah, galmansa manin, hanla sa in, pasal kisa in, awng in ah, ei le ei hi kisa in ah awngte i hi a, ahi zongin tua bang samsiatna sung pan Topan a Tapa Jesu sisan tawh hong tankhia, hong it lua mahmah ahih manin, mihing ahi lelte hong itna hi masa kei, i Topan hong it lua mahmah ahih manin, sangmangte pai lo thei loin eite kiang hong tung in ah, lungdamna thu tawh Topan eite hong zongkhia hi. Tua na i pu i pate lulate hi mah taleh eite khangah Topan kha a man, kha a mante hong suaksak ta hi. Ama kiangah kha tampi tak ama kiangah tunpih Topan hong suaksak ta hi. Tua sangin a tampi tak hong suak tosak lai ding hi. I tu i tate a ding hih thupha um khial kei ni, um lah kei ni. Note leitung bup ah pai kawikawi unla hong ci hi. Zomite kiang bek hi lo, mivom mikang, mihau miliante kiangah lungdamna thu a puak ding a Topa hong sapte hi hang. I tu i tate pai kawikawi in, mangvom mangkang, Sen mite, Misante, Japan mite, Arab mite, African mite tungah hih lungdamna thu tangko ziahziah lai ding uh hi. Tuni-in ei nu le pate in a up cihtakin a um ding hi hang. I vekpi-in dingto ni. Media-te in ah Roma lian 8 a neu 32na hehpihtakin a hong suaksak vo. Tuni-a siapa hong hawm thuphate pen i Topa Jesu tawh i Pa in hong piaksa hi. Packing sa hong piak hi. A thupha tawh hong piaksa hi. I vekpi-in simkhawm ziahziah ni ei. Khat, nih, thum. Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh a dingin hong piakhia ahih manin, na dang khempeuh zong hong pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Amen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na dang khempeuhte lakah i it mahmah gam le lei a vei hiah Sia Thang Bawite om hi. Gam le lei a vei taktakte in i gam cih mel nei lo, ei neihna mel om lo cih pen khasia mahmah uh hi. Topan leitang hong piak, khut bek ciang hong piak nangawn hoihtakin zek kha lo, hoihtakin zek thei lo. I sanggam Mizote, Nagate gen den hi hang. Den a siapa mahmah in zong gen hi. State a ngah uh sawt nai peuhmah lo hi, a tangthute na kan in. India kumpite tawh lai a bawl ding uh tak ciang, Pasian in maipha pia lel mawk ahih manin a gam sung uah biakinn tampi tak om lel hi. Halleluiah. Amau thu tawh kivaihawmin amau gamah mi a pai ding tak cianginah permit kisamin amau mundang a pai tak ciang kisam lo lel mawk hi. A taktakah a pil luatna uh tawh a sepkhiat uh hi lo a, Pasian maipha a piak hi. Halleluiah. Amau thusuak neiten a diakdiakin ei Zo kampaute a ding suaksuaksak napi-in ei bel ei le ei ki-um zo khol lo hi hang. Leitung lam pan en lehang hih niai nuai kei in a uphak mahmah hi. A Zote naute a tapa tawh na dang khempeuh hong pia zaw kan ding hi lo hiam cihna munah gam le lei a it mahmah khat in Pasian kiang thu ngen ding hileh bang a ngen, a bang a ngen zen tam? Topa in hong pia thei hi. Halleluiah. Midangte i muhdahna hi lo hi. Midangte i simmawhna hi lo hi. Topa in ei mun, ei gamah, ei thuneihna, ei vaihawmna. Bang hang? Ei Pasian tawh zingvai a hawmkhawmte hi ta hi ve. Halleluiah. I innkuan sungah biakna nei lo khat in hong vaihawm khum ding ut peuhmah lo ding hi hang. A hang bang? I innkuan i bangkua sung pen Pasian deihna bangin kivaihawm le deih ding hi hang. Tua hileh i minam i gamte sungah neucik sungah Pasian deihna a tangtun ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin na dang khempeuh hong piak khopte lakah zong ki-ukna hoih i cihte, gam hoih i cihte, ei le ei lotlat tak ki-uk theihna i cihte zong pha hi. Tuni mi khangnote lakah hih khaici Topa in a thakin hong tul ngiat ta hen. I gam a dingah zong a um zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Online khong peuh ah up lohna teng haih ciakciak lo a, i upnate Topa lamah kiko a, Topa mite zong pia thei na leh bang hang kote hong pia thei lo ding ci a, piangthak gam le minam a itte sungah zong hih khaici Topa in hong tuh ngiat ta hen. Tua mah bangin i siapa in hong gen hi. Amah pen ka pa tawh Thualzen gal, Thualzen gal suah na omkhawm khin uh hi. Minam zong vei in gam zong it hi. Topa in a it, a it a vei ngaungaute sung mah zong na sem in ah, amah zong hih thupha a hawm dingah hong sawl pen ahi ding mah hi ci-in a ken ka om hi. Ama teel hileh RC pawlpi ah kum 40 le kum 7 a om khin khat hi. Hih thute ama dingin thulian pen hi het lo kha ding hi. Topa in deihna nei hi kha ding ahih manin, tuni siapa zong Topa in thupha hong piaksak hen la, i khansau ding zong thupi mah ahi zongin i nasep ding, i zawh ciat ding thupi hi. Halleluiah. I pu ahih kei leh i pa, i siapa, Topa in ama tungah a koih vaipuak khempeuh a zozo dingin Topa in cidamna, ludamna, thahatna thakin hong hawmsak ta hen. Sik nading, pai nading mun a kisap lai leh tua munte a sik zo dingin Topa in thupha pia ta hen. A kisap leh Europe ah, Australia, leitung gambup ah Zomite omna kul a saksakna mun ah Topa in puak lai ta hen. Halleluiah. Sagih vei halleluiah cih tawh kipsak ding a, tua tawh thungetna kong nei ding a, i hunte a mansak suak ding a. I vekpi in ah i Topa cihtakna, thumanna, ei lam hi lo ama lam en kawm in ah kipsak ziazia ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah, nih vei. Halleluiah, thum vei. Halleluiah, li vei. Halleluiah, nga vei. Halleluiah, guk vei. Halleluiah, sagih vei. Amen, amen, amen. Na upna pen bangtan pulak ding na hiam cih leh, bangtan um ding na hiam cih leh, a pian matan um ding hi a, halleluiah. High five na kipia un la, a pian matan um ding hi a na kici vo. A pian matan um ding, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Lungdam kohna nei ni ngei leh, Topa tuzan a a kisem khempeuh nang hong ciaptehsak in la, a nung pen pan a mai pen dongin, a ham pen pan a moi pen dongin teci hong thu in la, ka mit uh tawh hong musak in, ka khe uh tawh hong siksak ta in, ka khut uh tawh hong lawngsak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia kik ta uh hi. Tuzan a kote laizangah nangma zia bang na hong sem Kha Siangtho Pasian na min san uh kong pahtawi uh hi. Siapa a paipaina munah, a siksikna munah Topa kul le kitangsam na sak bangin a tungah na puak, na vaipuak na piakte a zozo dingin cidamna, ludamna, kha damna, taksa damna thupha hong piaksak ta in. Tuzan ko zong ka lak uh, na tapa tawh nong piak khop tuzan action tawh lakin ka lak khempeuhte uh Ko dam sung teitei in ah Topa ka mit uh hong musak ngiat ta in. Jesu min tawh ka pulak ngiat uh hi. Lungdam lua ing ei Topa, hong it in hong khual. Vantung tung ding bek ah hong teel lo, hong sam lo in, hih leitung mahmah, leipi vanpi a bawl, ngun le khamte ama a ahi, aw kumpi thuneite a khutsuah a koihpa vangliatna a genkhia, a lakkhia dingin nong teel manin Topa na tungah lungdamna hong ko uh. Hih thuphate kote tung panin kilangkhia ziahziah ta hen. Tuzan hih lai mun pan kikhen ta ding hi ung Topa. Ka ciahna lampite uah hong ompih inla, inn lum lo lum, cidam ludam takin hong tunpih ta in. Mang hoih mangpha hong mansak in, ka khan loh tak ciang hong hopih ta in. Mai kal thak sungah upna lametna thak tawh kal thakte mimal khat sim ka maban ciatciat uah mainui maitai lawm mahmah sa in ah Topa, gualzawhna lamah mainawt zo dingin na ta mimal khat kim thupha hong pia ta in. Jesu min suangin lungdam kong hehpihna pan thu kong ngen khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam hang ei, sia di vei nung i mai-ah te.